Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ƀing ƀôn sang khăp ing ah, kơmơi mơđung tơlơi yet lê, pă kơ ană ƀôn sang, mơ̆ng tơña Dega ta, ră anai ta ƀuh lŏm ta hăng tơlơi dleh dlan, tơlơi pơkơdơ̆ng, tơlơi pơgang, kơ tơlơi hơdip kơ ta pô hăng ƀing phung roh. Yua anŭn mơi dŏ anai met wa ah, ră anai kiăng pơtă kơ ană ƀôn sang ta, anăm nao hăng tơlơi hlơr, laih hăng tơlơi kơtang, sung kơtang tơ ñu ôh. Yua ta pô lĕ ră anai ta dŏ ƀơi plă tơngan arăng, ta ƀu dưi ngă ôh, yua dah lăm hơčô ta hmâo 100 čô ñu, lăm 100 čô ta 1000 tơ ñu pô. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta mă bruă ñu yâo đấu tranh ôn hòa, lĕ đấu tranh ñu yâo ôn hòa hăng ñu yâo abih bang bruă hăng tơlơi đăp năng đôč, ƀu hmâo bruă tơlơi prŭng ƀôdah čăm piêng ƀôdah lŏm ta ôh. Tơlơi mơ̆ng pơtă Yuan pia bất bạo động. Anŭn tơlơi đấu tranh anai bất bạo động anai lĕ abih bang hiư̆m pă tơlơi bất bạo động. Anŭn brơi thâo tơlơi đấu tranh anai. Ñŭt ñu hă anai ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ mơ̆ng tơlơi hmua pơdai ñu mă. Laih dơ̆ng ñu thu deh ană kah lan. Laih dơ̆ng ñu nao mă lŏn sang ta. Tơlơi anŭn hiư̆m pă ta ngă đấu tranh không bạo động. Ta pơkơdơ̆ng mơ̆ pơkơdơ̆ng hăng tơlơi geh găl, laih hăng tơlơi ƀu hmâo ñu hil ôh. Ngă tơ anŭn. Yua dah tơlơi đấu tranh không bạo động anai lĕ yua dah wơ̆t čơđai 15 thŭn, 15 thŭn. Ăt ñu dưi ngă mơ̆ tơlơi anai. Anŭn ta anăm yua ôh tơlơi phao kơtuang, ta anăm yua hăng tơlŏ rơbŏk, ƀôdah hăng sung kơtang pran jua kơ ta pô, tơlơi đet ta ƀu dưi ta ôh, yua hơget ta dŏ plă tơngan ñu laih. Có thể sa boh sang anŭn, ană ta ngă, samơ̆ amĭ ama ta djai yua. Yua hiư̆m ta ngă. Anŭn yơh tơlơi ta ngă anŭn lĕ, mrô sa tơ ih hmâo tơlơi anai met wa. Ih ñu nao pơ sang ih khŏm hmâo anăn ñu. Kơ hră anai, kơdơ̆ng hăng tơ ñu. Dua, kơ tơlơi điện thoại. Điện thoại anai yơh dưi kơdơ̆ng hăng tơ ñu. Hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi kơ hră, kơ hră ih thâo anăn ñu nao pơ sang ih, ñu nao mă lŏn ih, ih khŏm čih anăn ñu. Čih anăn ñu, laih pơit ƀing tơpul djă bruă. Să ñu plơi ñu. Laih dơ̆ng kơ ƀu tlôn dơ̆ng. Tơdah hmâo điện thoại, ih ngă hăng điện thoại anai. Mông ñu mă teh ih. Ƀôdah mông ñu mă lŏn ih êm pul. Yuan pia quay video, ƀôdah chụp hình yơh. Anŭn ñu pia đấu tranh không bạo động. Đấu tranh không bạo động anai lĕ abih bang bruă ih kơnơ̆ng ih yua tơlơi anai nao ôn hòa đôč. Tơdah ta hmâo rơma čô, kơnơ̆ng ha čô ñu dưi hmâo mă. Pơ năm čô, pă čô anai hiư̆m ñu thâo hmâo mă lĕ. Quay video sel đôč. Yua anŭn tơpul, mơit kơmơi. Mơit lu, pơmơi dŏ, mơit pô pơkŏn mơ̆n. Tơlơi anŭn kah ta dưi, ñu yua đấu tranh không bạo động. Yua dah ta ƀing ră anai ƀôn sang ta anai tơkơn či djai đĭ yơh. Ƀu dưi ngă sa mơta lơ̆k ôh. Anŭn Đảng Cộng sản hơnai Việt Nam ñu huĭ biă mă yơh. Pô hơnai ñu ƀu huĭ ôh kơ tơlơi kơtang, ayŏng adơi. Met wa. Ñu ƀu huĭ ih djă rơbŏk, djă tơlŏ, djă thŏng phao ñu ƀu huĭ ôh. Ñu huĭ ih pul rup ñu anŭn yơh ñu huĭ. Tơdah ñu mă rơdêh ta krah lian ñu kiăng phak prăk ih triệu, ih khŏm djă điện thoại ih khŏm pul ñu mơ̆n. Ñu ƀu khĭn ôh. Tơ ñu phak ih lĕ phak tơ ñu yua xe chính chủ, laih dơ̆ng kơ wet ƀôdah anai ih khŏm hmâo rup ñu mơ̆n. Anŭn kah ta ih pơhiăp hăng tơpul djă bruă ƀing ñu kar kaĭ mơ̆n, lĕ ih pơhiăp ƀing čar rơngiao kar kaĭ mơ̆n. Ih pơhiăp ƀing tơpul djru bruă kar kaĭ mơ̆n. Ƀing ñu ƀu dưi tranh cãi kơ tơlơi anai. Yua anŭn ñu huĭ kơ anŭn, anŭn ta lĕ đấu tranh không bạo động, không bạo động anai. Pơ tơlơi sung kơtang, hlơi ngă kơ ñu. Ñu pô, pơrai tơ ñu pô, tơm ñu ƀuăn krong hăng anŭn, ƀing anŭn ngă tơ ñu. Hlơi ñu ƀuăn krong, ñu ƀuăn krong hăng črê Dega ta. Ñu ƀuăn krong hăng anih pô kơtưl mă bruă Liên Hợp Quốc tih. Ƀing dih ngă tơ ñu ayŏng adơi ah. Ƀing anŭn ñu pơrai tơ ñu, ta hmâo pơrai tơ ñu ôh, ta kơnơ̆ng ta yua hăng tơlơi điện thoại, ƀôdah hăng tơlơi geh hră ta gơ̆p dah anai mrô sa ih čih anăn ñu. Laih dơ̆ng, plơi xã huyện tỉnh ñu ƀĭt. Laih dơ̆ng, ƀu hmâo đơi ôh, tơlơi điện thoại hŏ čih hră ñu kaih đơi, ih chụp điện thoại đơi tơ mơ̆n. Chụp rup ñu, laih dơ̆ng thâo anăn ñu, laih dơ̆ng hmâo video ñu. Anŭn ñu huĭ ră anai. Ta anăm ngă sa tơlơi sung kơtang, sung kơtang hơnai lĕ ñu dŏ tơlơi, anŭn tôm klôm tơlơi, mơ̆ng ƀuôn ñu dŏ ƀuôn, mơ̆ ih nao pơ hma ñu dŏ pơ hma mơ̆n. Anŭn tơlơi anai ră kơnơ̆ng ta nao hăng tơlơi găl hăng ôn tu. Anăm kơtŭn, anăm huĭ ôh. Tơlơi krŭ ta hơnai wơ̆t hơđeh 15 thŭn, 13 thŭn ñu tui krŭ mơ̆n. Či ƀai ñu krŭ 15 thŭn, 13 thŭn. Tui djă điện thoại, tui quay video ñu. Ta yap krŭ mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh quay pơtlê, quay anai nè. Quay tơ yang ngă sat kơ ta anai yơh, quay ñu mă lŏn anai. Quay ñu mă sang ta anai, quay ñu mă rơdêh ta anai. Quay ñu mă, ñu ngă sat kơ ta pơ sang anŭn, kiă kriê rơmot mlam anai. Quay anŭn kah. Yap krŭ in. Ƀu djơ̆ ôh lĕ krŭ kiăng djă phao kah yap krŭ. Ƀôdah rơgơi kah thâo krŭ hmâo. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơtă tơm ană ƀôn sang plơi pla ta ƀing anăm rŭng ngăn ngă kơtang hrơi ñu ayŏng adơi ah. Ră anai tơlơi anai tơlơi kơtang anai ñu lui ñu ngă kơ ta. Ñu tơm ta ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang tơm dih anŭn hiư̆m pă. Ñu lĕ ta khủng bố ñu lĕ ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu nao ƀu nao arăng tŭ ư mơ̆ kơ bruă ñu lĕ khủng bố anŭn. Arăng tŭ ư mĭt wa. Arăng ƀuh kơ tơlơi anai arăng thâo. Anŭn tơlơi tŭm klŭm arăng dŏ mă bruă tơpul gum gôp laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih arăng sem lăng hơdră ră anai. Ƀing Yuan anai hiư̆m pă ñu ngă. Hơnai ñu răng mơai tăm hơnai hlơi quay đi rup ñu mă, hlơi đăng Facebook ñu mă, đăng Facebook tơlơi ñu mă lŏn ala, đăng Facebook lĕ puai mưč tơ ñu, lĕ lum ta hăng ñu mă tăm yơh. Anŭn kơ tơlơi abih bang, kơ mĭt wa yang tơ ƀôn sang ta ră anai tar ƀar anih ta ƀă plơi tơ mă bruă hơnai lĕ brơi ih thâo răng. Ih anăm ngă kơtang hăng ñu, ih ngă kơtang hăng ñu, ih ƀu dưi, ih ƀu hmâo mă kơ tơlơi soh ñu ôh. Ih khŏm mŭt pơ rơgŭ ñu dih kah ih khŏm ŭn tu hăng ñu, ñu mơak ih, ih mơak ñu, mơ̆ng anŭn kah ih dưi mă kơ ñu, mă rup kơ ñu. Ƀuh công an ih hiăp mơak kơ ñu mơ̆n. Bất cứ pô hlơi pơngă asâo Yuan tơma ih mơak kơ ñu, ih hmâo rup ñu yơh. Thậm chí trang cá nhân ñu, thông tin ñu, ih thâo. Tui yua dah ƀing ñu lĕ ih thâo lĕ ƀing an ninh Việt Nam. Ană Jrai ta mơ̆n, Yuan mơ̆n kar kaĭ mŭt dăng tơ ñu. Ñu giả danh Facebook, tăp năng ñu chụp mă rup kyâo, tăp năng ñu mă rup arăng, ƀu djơ̆ rup ñu lĕ ñu đăng Facebook. Anŭn mơi kiăng ih thăm yua kơ tơlơi ƀing Facebook anai lĕ ƀing ñu yua Ksor, Rik Ksor. Laih dơ̆ng rah Liên Hồng Phượng. Laih dơ̆ng King Quê. Lu Facebook kŏn dơ̆ng brơi ih pơit kơ mơi. Ih thâo thông tin ñu chính xác tăm yơh. Anŭn kơ mơi thâo mă bruă. Anŭn ră anai mơi glăk thăm yua, mơi thâo tơ ñu công an, samơ̆ ñu Jrai hă ñu Yuan hă tơ ñu mŭt tơlŏk kơ ta ră anai lĕ. Tui King Quê anai, ih ban mơi thâo laih. Tui Rik Ksor anai, Ksor Sin anai. Yua ñu hmâo pă Facebook. Mơi kơ ƀơ ka mơi thăm yua lĕ mơi định vị kơ anih ñu anŭn lĕ jing trụ sở ñu hmâo, lĕ công chức, chức anăn ñu địa chỉ mơi hmâo. Samơ̆ rup ñu lĕ mơi ka ƀuh hmâo mă ôh. Anŭn ayŏng adơi lah hlơi pô thâo, lĕ mơit kơ mơi, brơi mơi mă bruă hăng ñu, lĕ mơi pơit ƀing tơpul mă bruă ƀôn hơgŭm, laih dơ̆ng kơsem lăng kơ ñu hrơi tơi mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ñu jing. Yua anŭn ayŏng adơi. Mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, mơi hmâo pơthâo pơdơi hrơi mông ôh tơlơi rơt lĕ. Tơlơi mơtă kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta kơ kơsem lăng phung rŏh anai. Anăm pơmĭn ôh mơi đuaĭ čar arăng kiăng tơlơi mơdrŏng, mơi đuaĭ čar arăng kiăng mơak hmâo, mơi đuaĭ čar arăng anai lĕ kiăng tŭ mă bruă kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Tơdah mơi dŏ pă plơi. Dŏ hrŏm phung rŏh mơi ƀu dưi hiăp mơsĕ anai ôh mĕt wa. Yua hơget ih thâo ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam chỉ một đảng duy nhất ñu yua ih ƀơi yơh. Ih lĕ kơ ñu anăm ñu hil, ih lĕ ñu mă ƀơ̆ng lŏn ñu mă ih. Ih ƀuah kơ ñu, ñu čăm piêng tăp năng mă krư̆ djai ih tăm yơh. Kiăng ƀu hmâo hơdip hăng ñu, ƀu hmâo anăm mă tơlơi soh ñu, bơni nanao kơ ñu yơh. Ih ngă ană hlŭn tơ ñu, ñu hŏk mơai tăm yơh. Ih ngă bruă tơpă anŭn tăm ñu hil ih tăm yơh. Anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam. Pơ đảng čar arăng hiư̆m pă. Arăng lĕ tư bản lŏn ala arăng, tơlơi rơngai đảng lu. Samơ̆ či ñik pô đe, ñik pô dih, tơma ƀu hmâo pô hlơi lĕ ôh. Samơ̆ đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam. Ih ñik wai ñu. Ñu nao krư̆ ih lia kơlang tăm yơh. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa tơlơi mơi mơtă, brơi tơ ih kơ răng, laih dơ̆ng anăm pơkơdơ̆ng hăng tơlơi ñu hăng tơlơi sung tang ôh. Laih dơ̆ng brơi tơ ih quay video ñu, rup ñu, laih lĕ čih anăn tơ ñu tơ mơ̆, ƀing ih tui krư̆ mơ̆, lĕ mơit tơ pô hlơi ih thâo mơit yơh, kơ mơi mă bruă tơ ñu. Bơni yang tơ ƀôn sang khăp ing črei ning pri mčih tơlơi yơh lĕ, bơni ră ƀan ih tơ ƀă plơi.